السلام عليكم. الله يسامح خالتشا مخكوي. وي تاكسي знания جو проекта. على أكثر ماجدك لا دولج دول دزل ناخذ نيان موت تعتدل خاطرشت بوغ ناخذ عبود جبوه لا الأندلي وي مخك أرديانه وي ناخذ خاطرشت مش شوفته واشت دول حج دوي نال بركة دولت وي ليلدج دولهم. السلام عليكم. Сегодня выехали с нашим проектом такси знаний. Был предварительный заказ Мочхиюрт Чермен. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يلا مع السلامة. شو بدك؟ الحمد لله. أحمد زقول آدم ماشلوك. يلا خلوهاش تاكسي. يلا داي خضر دوش دات آت. نايف؟ داي خضر دوش دات آت. يلا يلا حمدي. تير çamaşırcık ezgivi mek. Taksi korkur cahaz. Uğrun bize bu. Bismillahirrahmanirrahim. تعدل دل ير передачи уж مديشة. Ага. Дорогие ди Адам Хави. Такси знания. Да. Угоз условия аз отдыша. Ага. Помощь зала, звонок другу. Ага. 50 на 50 выбор. Ага. И спросить прохожего, подсказка же шаг. Право на ошибку одна. То есть и владельцер. Не. Цац хахоляш, да. И цац маячок право на ошибку. Кому их дают не делай? Я не дар юдиш лахчу. Ай млахтикан. Ну кац сбоха бежу. Да хо وي دادو لجدو ويك نخ هيج باخ. هانت هيج تبغي هيج بابو. بول بولار يا رجال. تصدق دادو دوي دال اندله. بسم الله. Так, еще телефон حاجة شوش داشان интернет داخودي وينقي договор زي يقولوا أشلاء دادولج ده вопрос же تيب أخذشان الأقص لاتسا وينيانا موت لاتسا общем دي يرتج داخو تيب أخاطرش خدشان إن شاء الله. Так, первый простой вопрос мхуливый. Ага. А всего можно всего притратер дышан. Притратер. Да. Притратер да. طبيعتهم أخشته. تبريتратер. Нормально, сейчас блин. Да. Дадуловый. Как называется мечеть, которая находится в Иерусалиме? Тадж-Махал, Аль-Харам, Аль-Акса, мечеть пророка. Далее الأقصى. الأقصى. إيش تشيل دقدولش إزديمك دشان. أبزاي. أنا أخي أصدق أخذ قادر صدق أصدق شوف تندرا. خدا. ده خل دق خد صوتش. شو 500 بدوز دش. ناخم تسيل دين بو كواس توخش 500 بداخل واجه أتوخش لا. أساسي شو جي حيدو خد صوتش هذا. يا يودجي. يا مش خل بوست ما صوتش جات. Сура обязательная к прочтению в любом намазе. Аль-Ихлас, сура Ан-Наср, сура Аль-Фатиха, сура Аль-Курейш. Дали? Фатиха. Аль-Наср. Фатиха. Низ, да? Машаллах. Братом долж, да? Долху и даху. В каком населенном пункте самая высокая башня? Сахмалелыш. Что кезеки тац гоузли ёлжду ошам сахтыржи. В каком населенном пункте самая высокая башня? Хатыр акитин китиш. Малгабек, Эгикал, Магас, Пуй. Дикёзи шамот тигиждавай. Дикёз чах. Ламр дя. Дикёз. Пуй пруе хебен мотиги. Так, населенный пункт Алсани, город Юртеж, да. На возвышенности над уровнем моря Хаммачетский. Так, Хамдас, да. Воймехк. Воймехк Магас, Хукс. Башня согласия. Уверен, Так, Малгабек, Эгикал, Пуй, Магас. 100% Магас. Колока имя? Не, Магас. هانت اشت ويقي تصدواش خاطر دالي شي اشاك بوي مسمتر هم غزاديشان لق غالي شان جو 100 متر غالي تجمل وقت لي
ملجو الله خليات خنو 100 متر غلط جال Джабраил. Так, молодышин. Магаз. Это правильный ответ. 1500 долларов дыша. Долхуй, дахуй. Вы хатырыш. Багма гойшан, худ смышло. Посложнее. Сюда, кичхалыш, дахуй, да долхуш дуй. Откуда было вознесение пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам? Медина, Аль-Акса, пещера Хира, Мекка. Макке здесь? Макка. Откуда? Мачахар. Куда его хочу? Откуда? Макка на хаус. Макка на хаус. Отсюда хаус. أنا مدينة تاخ переселение ما مش خلينا حاجة ده صار откуда بتشحر دعوة خبر مدي كуда يغطسوا откуда было вознесение خور از اندر تك من دوش شيء غوزلي صابر دي حاجة أبيشلو خاطر تيازل عديش بلدوه откуда было вознесение пророка откуда يا أخي دخول متشحر يا أحمد متشحر حالي زي عدس فيتو وين زي متشحر خاني ميوغتشو переселен شميت بوجا улучшил دعمو قابيز الله ودي مكر خلصيس سكرتا не у ахар гитоса мекка глишос ва мекка شو вопрос دي вознесение هردي вознесение это тигр хорошо Джабраил хала ця вознесение сигалом أقصر مراقبيز دال но دعوة موتك مكتير ميت متر شيء أول شيء تعمل حبيس ده двоякий вопрос تيجي هيجوزها нет вопрос вознесение تشوفونا يوخي вознес لا دوغلحي أصدق حاليسا تعمل هش ماركة вознести مشاوز لا تقول دعوة خواها إيروساليم في مسجد الأقصى دعوة تيجي تعمل شو خاوس مكة خيرت مكة حون خير если هذا ما زور يرجع داغدوش بيو أخجاي قبي بدر Макка. Окончательный. Окончательный вопрос Макка. Вознесение оттуда было. Ну, если правильно сказать, Макка холос. А откуда сигал халуяхка моттиги уже ламыз да, сигал яхка уже сигал яхка ламыз. Макка. Окончательно. Аз мышты ахоен хосун, я принимаю твой ответ. Откуда изначально нахуй сам от итадат шанс? Просто откуда? Мчар халугау. Аз халугау على الأكثر. Право на ошибку даешь. Откуда? مشاعر حل هاوس الأقصى تصدق بلغل داقش مديز تغنوي الأقصى بلغل داقش أزميوي برنامج. بتوعد وضاع هيك. كيش ناقة يا Так, договор, право на ошибку, я чак. Ханс уже любой шей сомнительный должен. Вопросы, подсказки, сбоку еще. Хорошо. Первый войн дал хайн пару то еще. Это вопрос, да? Сукратичем, да? Откуда? Мчар даугаус, Макка даугаус. Вознесли овцу. Так, 1500 рублей. Должен быть еще. Шанс право на ошибку, я шаг. Да, хухатер, да пхила. Как называется село Куртат на ингушском языке? Ахки-юрт, Бердюрт, Гадабошконги-юрт, Элти-юрт. Гадабошконги-юрт. Торсын сегло? 100%. 100%. Ответ принимается. Yok doğuzdaç. Yok doğuzdaç. Это правильный ответ. Дигиалр. Шибатымды. Кани киса. Ты вопрос да. Так. Ханзовый мочхур посте откачат. Так уйық идани цахатыр да сукшак. Bizlik ya jo приложение хазай иша. Хазай. Хун хазай. Хазай. زور هون خزاي آدم هون خزاي شلون خزرة تحط بعتهم أخذ زين خزرة دي это не входит это туда не входит в любом случае дополнительно да в любом случае дополнительно дополнительно за соут несгораемая сумма
داخو هنشن تليفون حكي اخا بريلجينير وي تنشبعتم دشان سوق ياسبال سوق آدم هوگی آدمی باتا داشتی دام على صياج واس آلی شوز داتس شش بعتم لوج درشان да так все دخوي داخو حكي اخيس هانت از بروجكت مشتي الچه گند عيوج نقطه بوج خي حشتولج انخو درديان دعوختج دق اورا ويقمن بروجكتيز جوناقي اوس بروجكتي ديال غيتم ثانيه الحمد لله كيش ديشا شبعتم ارجدشак что названо малым хаджем посещение больного джума намаз умра навестить родственника малый хадж умра синао самрна цвинда ситигр машаллах умра вал все ответ принимается правильный ответ умра умра дач جوغ خصخل سبارت خلخلتي حنت ازم مش توصل دول دخوي ايفون ايش لو تشولي كاغيتر سنت عمرت بغدا ايش ديان شان اقرا حلق وغرسه كابا جيسون سوغان دبر حاجه سن سين فميتر خوين جبريل قا ايشرا وموتي تسواج مش لينو يا حمداجي يوجدي الزل خوز ديال غيت متاني دال خلي ديكدا تاع والله دنيا تسين برجينوات جوال نوختي تاع زامسكوي إجرج أغا كرنا فيروس توجويتك خلدو الخير دي حوال سو نوقصل دي أشتو قرص سو باقي تيك دي يزرتخا ما شاء الله از ماسكو الحلوير سو دبي أدوخا تيك نوقصتي خن ما شاء الله سيد حسين يعجبو نوقصت شي واشتا دول شو دو دق واشتا ان شاء الله ديك داني عن ديك واو ما شاء الله ديك خوينجش بوش ديك فيجري بوش ما شاء الله так вы да ходох ах чутчак 2500, по-моему. Да, дик млах. Финансово считать умеем. Так, долго дахо. Как называется? Дом 5500, да твой? Да, звешт мди. هزدادولش دو خاطرش مش تدخويشان. هزدادولش دو خاطرش ده وي партнерش بي نوقستي да бизнес жолш. Царгер дышание вопросиш. Ну вой передачи их дышан. Яры дышаны MGA я заправка жи. Ага. Чем заправок, да? Да. Цингер до шахтер дер. Как называется на ингушском ласточка? Кок, чагырк, эрзи, хазылки. Чагырк. Сехлой ахш. Вал сехлой. Мышты кок, голубь. Кок бой, чагырк да. Чагырк ласточка. Эрзи да. Эрзи орел. Хазылк фиха. Хазылк воробей. Молодцы. Ганти бой. Правильный ответ. Воробушки. Кобятым долждыш. Я ответ. Реабилитационный центр Иманян Хазаишан. Хазай. Цайгер вопрос дышан. Вей зиг орбян кигнах тоби. Дарби хужериш беш. В каком башенном комплексе найден орел Сулеймана? Ни, Хамхи, Барах, Эрзи. Эрзи 100% яц, Барах яц. По сравнению еще азар Хамхи яц, не скорее всего, но уже حديك خاطر ده подсказки. Подсказки, ахи. Так. Барах. Я тьмус, Джабрал Джикила. Эрзи, раскопку шханяс, насколько я знаю. Хамхи, кореец. Нихет, сундах, уажахр дой. Хант ош харца жоплой. Одела ирадулш. Так, ханек хватит дорзыки. 50 на 50 тишан. 50 на 50 яхя. Что вариант айолша? Так. Помощь зала звонок другу. Помощь зала малыш быть. Любой что Инстаграм чербажиба. Ну, 100% не 100%. Ну, понятно. Шан более близкий вариант 50 на 50 тишан. Ханя, что вариант? Лахадиз, вы говорите. Лахади. Лахад так дохсон, сам лахад.
50 на 50 хитвой. Или яхтацу, не давай. Не, є подсказка Мишак. Давай Є подсказка. Да я втул 50 на 50. Ни خمخي دعيالش. ني خمخي عيالك. يلا. الله يسار أكبر. جي ارزي براحية. الله أكبر. الله. انت خيارات. ني با في خمخي. ارزي. حاجل каком башенном комплексе найден орел Сулеймана? ارزي براح. هذا شيء الله عليك خاطر الرزق. خات واحد. خخات ديدات خخات شو. ارزي براحي. В каком башенном комплексе найден... Эрзи. Логично, я думаю, орел Сулеймана, чисто по логике. Хоре алдиждер. Чё, да? Это правильно. Я не включился. Не включил Это голову. правильный ответ. Жара вой партнер girdi. Халим Vision яш, видео наблюдение. Халим одиша? Экзамсигу машалла. Дик болбожвы. Цингер вопрос дышан. Как называется на ингушском фрукт айва? Петр Кор. Первый хазриш. Хазар Петр Кор. Петр Кор. Цалх. Лимон. Хайба. حيبة. كوجبالر. حيبة. كوجبالر أناناس. كوجبالر أناناس. صلخ ليمون. صلخ ليمون. بتر قر. بيرسيكي موت. يا سيجر دقدي عشان ذا. وجه جوهان. حيبة. أيوة يقطع بتر ميال. بتر قر عشان ذا. حيبة. نيس ده. بتر قر. ولا عودك دقدي. داخو. خاطرش دواك. زي كيتياش, детская стоматология. Одна из лучших СКФО. زي كيتس. زي كيتس, магасио. Бирж угурчи испи. Джаваш дейшан. Цингер хатер дешан. زورة يجري الله سأل دي بعد ما دي. Ер вопрос аз андер первый олимпийский чемпион Малхануян, халк программе. ويه. Арсамак Исауар. А последний Малхану. Рахим Чахкиев, Хасан Халмурзаев, Мусаев Лоев, Назир Манкиев. Мусаев Лоев. Уверен, уверен? 100%. Аж фиах. خدمات Олимпиад. Целдя. В 2008 году вяну Назир Манкиев, Яри Рахими 16 Хасан вяну, в 20 году Мусаев Лоев. 21. 21. Ну да, 20 лашме. Греко-римский борьба. Токио. Правильный ответ. Ах, чучак. Да, 4500. 400, да, 2 диким. Да, все 4. Повороты, ага. Есть вопрос, да, Данчо, Кирилл? Оз адал диж махалдвей. يلا مسابقة. يلا مسابقة. يلا بردق دوقش دوقش خبر بقش بعد ندق شلي. داخو دولخوي. Кар стайлях, тюнинг. Тюнинг ателье. Да, ателье, любой тюнинг гёцо. Тюнинг ателье. Рамазаня хажой, вош. Цингер вопрос. Самая высокая гора в Ингушетии. Цейлом, Мятлом, Гиряк, Шан. Сун Мятлом хехтвал яхч. Мятлом ба. Самая высокая гора. Цейлом. Спросить прохожего. Решхватя. Самая высокая гора в Ингушетии. Интернет катчатши. Вики бог. Подсказка, помощь зала Ешан. Звонок другу Ешан. Помощь зала Мучап. Хават пишешь букш. Би? Хават барвей. Вот было. Прямой эфир юды жахава. Я, сан сават ты прямой эфир. Так, сауди мот била, ца минута. Так. Цейлом, Мятлом. Ну-ка, еще вариант. Цейлом и Мятлом. Мятлом столовый. Мятлом ханвежи, брат. Ханум. Макбари, халдари. Садава. Хахал датс. والله يا رايح يسوي برا. Шан, Мятлом, Цейлом, Гиряк. Подсказ, звонок другу Бушак. Помощь зала Ишак. Спросить прохожего Ишак. Самая высокая гора в Ингушетии. Самая высокая гора в Ингушетии. Хаятсвек. Шон Цейлом. Подсказка. Телефон твой. Подстух.
لامو صدق تلون Вот цинг то. Аздик ходон. إلى تو هاي إلى إلا زملو لأنا بيه شودي كم جمبوت ما داخل ما هو ده قمت الله مهتون بس Громче сотис. فيزيك سلام على ديك دوزي شان. Вот سуктили му хая аздак ма алдон тса. دال جمبو ده أواس Ал işte передача уса да. مهتون بس شو في شو بخلهم شو ما يجين بختك Barçı güçlü kamajdı zıvırmak. Dolu. أو Bakın bu özel. Hadi içi podcast yok. يا قلت شاغلة توي شيت Да. أي بلخ ويسك Да, да, бат. أقتشين توي سبحان ده أسرع بس حيان ده Программе должен. Звонок другу. Звонки другу, может это? Звонок другу. شاغلة توي شحتك Да, я боком мяц. أتشيز واتساب توي Помощь зала. Игорь шан оптимальный вариант. أتسوي حتوخي Ханс хатухи варианты. Зеологи ханс хатухи. لا تعملوا تصابر ديوي ده سادوي تاك إنا لله وإنا إليه راجعون أي لام Сам вопрос ваш, правильно ответ. То не сграем сумму да толщ. والله حنجر أخذ أكيد أي لام بيت لام نسقرام يا فعل Ну, ищи хобятым достучок. إيش يا вообще признавать да عمل إيش يا ديزك помощь дал я сорок бе помощь зал да я хотел حاجة لام مرتاح أشوال ميت أشوال Давай. Дадю или прямой эфир. Çudurova çuya metlo mali. Атах воги фуда. والله سعودي الله يديك Масала яхас. Не, вообще яхас. Риски из. Сук хатыч аз подсказки воспользоваться датер. Ханял, вал хамят вышел, я ответить, пробятым мукам хуришан. да حتوخ علينا А яриш би, яриш интернете боли шолж, бо яриш хати шолж, бо ще bizim bardi шолж, бо яриш. надо шить Аж боз ладно, öder. Так, ассаламу алейкум, Масарышт. Вопрос такой. Ахмед задаст вам его. Вопрос душан. Агар хатыра низ жоп лелыш. Ханиалчы, пробятым хати дахтиш бе кегинах. واحد ما تشوف شو متباتر يا أخي Давай, Ахмед. السلام عليكم ورحمة الله كينах نحكي حاجة сунус хатырды самая высокая гора в Ингушетии Цейлом, Мятлом, Гиряк и Шан. Шан وقول عشدالي حاجي دغاتي правильно ответ ديون حاولك تعملوا الطريقة حاجة تلقائي تعملوا منو تخي. حاجة كينах Самая высокая гора в Ингушетии. باش والله مزدات Цейлом, Мятлом, Гиряк, Шан. Гиряк, Шан, я здесь Шан yok, Мятлом yok. Шан yok. Са شامبو شنو يوق شان صابر دل حي زو صابر دل Шен صغور mal. سا قرا شان وجا قاني يوق Шен صغور ميازي. شن موتر يعني حني عنديش بوش. شان فيلا شو يوق صابر دل زو فيلا شو شان يوق قلا شو شان يوق دبي شان Шан, да? الله راسخ مسارش Шан. да Ответ принимается. 100% Это правильно. ай ما شاء الله ده راسخ مسارش Вы ему подсказки, говорю, Hans Dышан, очень интересный вопрос. Ер вопрос это Асеях ресторан хозяишан, прямые Асеях рестораны. Москве здесь тажбиш. Мухаммед Яхажва. Фамилия Азадац. يو الله أعلم Ахрию Яха. أخريات أخوي أخري Мол Ахрию. Хатсон. Вопрос от спонсора Дейр. Ага. Кто был первым летчиком Ингуш? Суланбек Асканов, Рашидбек Ахриев, Аздоев Мурат, Костоев Шервани. Так, хажла. Суланбек Асканов 100% Арвалшан. Ханы. Ханы أجد إحنا خنوس. أصدقائي إحنا خنو.
Шервани Костой, Великий Отечественный, он был Чанаханру, Герой России. جوانا خبيج بعد باستو عمي Да. Шервани Костой. لوتش خمون خبيج Шервани Костой, Мурат Аздоев, Герой России, вы? да дикя После развала Союза Хайница, он герой реабилитирует, да. сум бадря я вопрос вообще ходас мачвар Ты недооценил недооценил нас. А вот же малая Лавр. رشيد بك أخريف الصوم خزاوات أبوش تبيتش. أزواج. الصوم خزاوات رشيد بك أخريف يعني слышал. Но кто из них был первым? Халда вопрос, Анелче. Шервани Костоеве, Мурат. Шервани Костоев Вахкова, Мурат Аздоеву, хан, насколько я знаю. رشيد بك أخريف. Хети. Уверенный? يا أشتز دي شحالش وين تداخل عدد يزور كذا. وحريش تيجي باشي مش دوش ده هاي ما توش ده خانس حسك وسو قلت أوجي دور دمير. دور ده ما تعتاد أندرويد Так. حال أتويت ديس خدع خدش يعني زو فيها. شو ستوب رشيد بك أخريف. Уверенный? وين دوالي. أي بروبلم عدد وضع. رشيد بك أخريف عيوغيتي وين. 100% ديس. هاي. زو. ده ورس 100% ديس. عصو قاموتش عدم داس دي 100%. بغيتها داس دي. كي يقول تو. حديلو حالله. ني أتويت ديس خاتسوغوي بين داتس. رشيد بك أخريف خيط سوني عاد خات سون. خيط. رشيد بك أخريف. رشيد بك أخريف. رشيد بك أخريف. أتويت شيروني كستوي وي رشيد بك أخريف. استشين نحصل. ملا والله حسبت بوي ملا والله. فوالله. فوالله. صابر دي عاد فوالله. حجو منو حجو أسكانو 100% واحد Шервани Костоеве, Мурат Аздоеве, Великий Отечественный, хан летчик, Шервани хан Вахкавцу. Так, логически, а вот халка халтарло. Но Рашид бек Ахриева, сум алхазават. Хугу хватят, хазават. Ваш хуяхцу. Летчик из Туган Махана бат. Рашид бек Ахриев, не знаю, не слышал я. سمع أتويت يا موج أتويت بالمايت أول صابر ديلا. دوالوي رشيد بك أخريو تقول أوليتوي. ده مير نغم دشوا بهذا يعني صابر ديلا. صابر دي صابر. محمد في انا دري بولي أتويت برنامج أتويت برنامج أن يودي أخروش ده قنزل صابر دي حال. شرواني كستوي مراد رشيد بك أخريو خزاوات خزار خلطر لتس دوخيتويس. برنامج دي شوز دير أوف. شو أتويت برينت شرواني كستوي. عندي ماشين أسود صابر دي دواي صابر. إيه ماشين أسود ده أنت الزوجة. ده ماشي عند أسود شو هذا؟ أس عندي رجاك خالص أتويت لوي فدوي أنا ديس كيلو تكسيس ده الدكتور. أتويت برنامج نه ماشين أسود سوتي سبراين أتويت ده أنشاك ده أيوة. أصبح عندي أبوي أفرض حين أخريبي الله أكبر. طويلة يا أخري أسوشيك يا كر أخري حدا وراش. قيتريحو يا رجال ازداد العز وزن دي المخيط بلاري أي ده يا أخو. Так. Щит вопрос. حطوا الحشرة без мужества. Через 2 поворота аж здесь. Через 2 أخش ملتبيك أخش. أخ شاقة يا بعتم ني بعتم مش دوجة بلجين توز لاتشن Нямат доз лак, то нормально. Дагу вопросе بعتم دي لا حول ولا قوة. Как называется село Псидах на ингушском языке? Вежерiyurt, Гейрбекюрт, Дулка, Бековичи. Седло Псидах. Псидах. شدة مش تعرف يقع. Малгобекский район. إيه. يقع على اليوم. Вежерiyurt, يجري يرتاح. Гейрбекюрт, أي بكرتات. Дулка, دوكا. Бековичи. بك دوكا يق. Дулка. Sen vecir yurt malaya. بيجري يتحلق زي سوق زي شو سوق. Dakika. وش خملا يورا؟ Гейрбекюрт. غير بكرت حلق ويقي يوري غير بكرت. Так, يريش. أشوف. يري عيوت. أوجه. بيكش حلق يور. دوكا يق. دوكا يور. Dulka. Ответ принимается. Принимается. Юхсотьязи машина. Правильно. Машаллах. Правильно ответ. Зорбек. Вор بعتم دشان. Ага. Кого просто сатко. Да вот дей
Ну, хой, вами будет гордиться, брат. Машаллах. Кого просто садит? Ко хаттер? Так, дохой, дахой. Койт хаттер чекдендвиш. Что сад? Дитла хаттер, да. В каком направлении была первая кибла? Масджид Аль-Акса. Сауди. 100%. Сир и эти фудата. Ехайте, хату, Масджид Аль-Акса. Сынты визадаш. Хал? Мечеть пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Аль-Акса. Аль-Акса. Кааба. Кааба. гора Тур. Аль-Акса. Машаллах. Правильный ответ. Бхитла хатырды. سحبتي سكحرق خاطر شيء يشي يرى خاطر إخوتون يا حاج شاورما نشت شزايشة сеть быстрого питания. Цингердышан хатыр. Про какой намаз сказано, что это намаз кающегося? Витр, тахаджуд, истихара, духа. استحارة ناديور ديكلا خرادة ديكلا استحارة ناديور أخته تحجد ناديور تحجد حمدو أخقا تحجد لابد وانت حنس خجل يسترغيت سواز اقر جوا انتريجي تحجد بيسن جت ترديان هاي سك ديخكي ديال كراش خاطر وحال جبرال تهجد لا مصدق خاطر كايش وسلام حنا واضح كمان ليس توب ده سجي لام تهجد لامز كايت دي شحم خندات كايت دي جام خندات تاك ايش تقولش دز ده تهجد قد صدج ودنيا تسق مشتو ده حارسك قنوش دجوه نشانيق ديك هو عندي شاش مشتوخ ديكي والجور دالشي ديكي دانشار دولدوي دالشي توب ده چانيق دولدوي محمد پیغمبر صلی الله علیه و سلم اسمال چا خود دول چرا دول فيتر ده تهجد خطط ده شيء ده تهجد نروح هاي ضحى خاطس مال ضحى دهتس не знаю الله تهجد لامس خلط كايش اس примерно سي واحد ده تهجد لامس ده ديالك حستلش انا قلت خلص حاجتش بيسن ديز داس از درس الله اعلم دول ديك ياخذ درس تهجد الدرس واش ودك تهجد ياخذ ответ принимается تهجد حنز ما سوتير حنز از ماشين سوتير دقنا ديست هذا من عنده تيشيرت راش ده واتس nicht da was والله صمدت نيز ده اواز يا دوره لامز دي ها كايشوسه ديحكي منشن لامزه دي شاسنا حدود شوغه داغجده دحاده دي ده اكبر شو ده قروي تجيش ответ неправильный он حجج مولج وسجا خودق سحنجلت ايش تخز بيتك دان شاغل شان خين ديتي ناخ دقيقات حاجت عشان خود شان دال عندنا ان شاء الله ان شاء الله دالشي عندي قاعدات الحمد لله دالشي بركه سو داخل اهدى تصوف ضده تصوف دالشي بركه دوت اخشرده اجي و передачи داغلاتsa сондик хет داخو اشت داخو دوي دال عندلي واش ماليلا ча وسبونسر جمال ча داق молоча الله расхов такси тешим особенно царь инициативер я думаю царь вашил инициативер но تملخين شو خودك الحمد لله بيت بو مش ضاعت первую очередь сколько بس بيت لبون سوتشي بيت بو دالشي برتصا بو بوس بناخ وي غلاي مخك دالشي خوز حار دينا ديكا خوز وي كي ناخ وي مخك بجرشت دال ودولت بالستين مسنا ودين الموج بوس قاعد ودولت دال ديك در دولت اوز ادولت شو ادولت يجد اشتو تكوي برايفل اصلا السلام عليكم سو بيرك مو باخ صاحب بيرك باخ ايش تبدير عواصف هي